Кине гетигер сунтар луга месемей калатын келдерер. Ого жоғырын сайынарар кин устубут выжившая кинетер республикаға бастығынан атанна. Мана 12 күн устатыл ехма юругар мунахы жыбыт Карина Чекитова туғынан кепсенер. Мумут кихека оннағыр итоғытты туақтағыр да надалақ болар. Өлі өкмет айғатыгар үрек ұстын әрге сылджыбыт, 4 састақ Карина Чекитова туғынан выжывша еден кейнаға көрек қысып. Карина Чекитова лын бәйем кепсәп бітім. Ол ғағанна санаторийгі ғытар әті. Онтан кенеттен согласил бұтық, сразу сценарий ғұрылды бұт, онна сразу ғайын ұстан барды бұт. Аргыз видео студия ол түгені туақты олары тұйта әбейте сабыта соқ көрдірір. Кейі дұғатын Аймыр кейіне республика тағы оғы кейінетін фестивалығар самай үрдік нағараданы ұлла. Кейінеға омына соқ сұнтара юра барыта кейірді. Барыта түрденікке кейіне күтті бұта, онтан бұл дәлбе үрді бұт, астынны бұт, лучший оператор. Лучшая женская роль Инден Барта. Бегенна, он на был гран-премия Бегенна болла. Сюрюна ролу толорбут Алина Евсеева кинага ухлутун ологом умнулува тюгенинен болуага дир. Уга тюхет бин барбата, олян эр бая хаяпут. Ага, он эсэ хмут, хике хмут хир бин хибулявачам. Минэсту кинага ухлух мараван. Сити хилякты кулелир студия саңаттан саңа проекторы толкуйдур. Энникетин улу серии тематыгар улахан кине устары бланныллар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.